Birthday, Kuya Mark. Happy birthday, Kuya Mark. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kuya Mark. Kuya Mark? Hi. Pogi mo. Ay, meron. Tapos ang pogi mo, pakaya ka. Hindi mo na yun. Yes. Vlog po kita, Kuya Mark. Mark. Hello, Mark lang. Hello. Yung Mark lang, walang love you, kuya. Love you, Kuya Mark. Mark. O, isa pang kanta. Gusto ko pumunta ka dito sa Friday ulit. Okay po, Kuya Mark. Sige po, love you. Oh, kanta ulit. Happy birthday, Kuya Mark. Kuya Mark Baltos. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kuya Mark Baltos. Happy birthday, Kuya Baltos. May sakit si Kuya Mark. O, sabihin ni Kuya Mark, may sakit si Kuya Mark. Ay, ha? May sakit din po. Sakit? Oo. Kawawa naman Kuya Mark. O, sabihin ni Kuya Mark. Magpagaling ka naman po dyan sa ospital. Ay, wala siya sa ospital, sa bahay lang. Oo nga pala po. At magpagaling ko po kayo sa bahay. Ay, kapatid, may sabihin ka ba dun sa bilis? Oh, bilis. Ah! Doon nga! Oh, sabihin ni Kuya Mark. Ay! Happy birthday, Kuya! May sakit si Kuya. Ano sabihin? Kuya Mark? Magpagaling ka naman po. Katapos po, gigilay ka. Patik ka na. Ikaw nga tinanto nga paano ako yung kanta mo. Okay, happy birthday. Bilis, kanta na. Happy birthday, Kuya Mark! Buti pati Kuya kumakanta eh. Oh, guwapo lang ni Kuya eh. Happy birthday! Hindi ko nalalap si Kuya Mark. Happy birthday! Sabi Kuya Mark! Sabi na sila dun. Dun, sabi ni Kuya. Mami, Bilis. ban ka sa Dun, bilis. Happy birthday! Ba't kayo ba? Bilis, bilis. Happy birthday! Magpagaling ka naman! Kuya Sa Mark. bahay, no? Okay, galing. Bye-bye. Bye-bye po! Bye po, Kuya Mark!